បើយើងតាមស្ថិតិវល់មែនសម្រាប់2លានតោនតើបានបង្កើតឡើងក្នុងមួយឆ្នាំនៅក្នុងពិភពលោក2លានតោនខែក្នុងម្នាក់មួយថ្ងៃបង្កើតសម្រាប់ប្រហែល 0.74 គីឡូក្រាមចឹង71គីឡូក្នុងមួយថ្ងៃហើយកំណើនសម្រាប់នឹងបន្តកើនឡើងប្រហែលជា 70% នៃឆ្នាំ2016ដល់ 3.4 លានតោនក្នុងឆ្នាំ2050ដោយសារតែមានបញ្ហាអស់ទាំងនឹងហើយបានជាកាលពីប្រហែលឆ្នាំមុនមានចលនាមួយហៅថា Zero Waste ដែលចាប់ផ្ដើមឡើងដោយ blogger ម្នាក់ឈ្មោះ Bay Johnson ក៏ចាប់ផ្ដើមរួននៅបែប Zero Waste ឬក៏រួននៅតែដោយគ្មានសំរាមតាំងពីឆ្នាំ2008មកហើយទីនោះខ្ញុំនឹងនិយាយពីថាតើអ្វីដែល zero waste ហើយយើងធ្វើយ៉ាងណាទៅអាចរស់នៅបែបនឹងបានហើយថាតើវាមានអត្ថប្រយោជន៍អីខ្លះអូខេអញ្ចឹងបើយើងគ្រាន់តែស្ដាប់ឮពីថា zero waste ឬក៏ការរស់នៅដោយគ្មានសំរាមស្ដាប់ទៅ we impossible ពីដូចអត់អាចទៅហួចទេតែសារតែលុបតោះតែយើងអត់ញ៉ាំអត់ទិញអីសោះត្រូវតែយើងអត់ប្រកាសសម្រាប់ប៉ុន្តែតាមពិតពាក្យថា zero waste គឺមានន័យថាយើងមិនបញ្ជូនសម្រាប់ឬក៏មិនបង្កើតសម្រាប់មិនថែមទៅកន្លែងចាក់សម្រាប់តែនិយាយចឹងមិនមានន័យថាយើងទុកសម្រាប់យើងនៅផ្ទះឬក៏ចោលកន្លែងផ្សេងប៉ុន្តែសម្រាប់ដែលយើងបង្កើតឡើងជារៀងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងមិនមែនជាសម្រាប់តែមិនចាំបាច់ឬក៏សម្រាប់ផ្លាស្ទិក concept ហ្នឹងគឺវាជួយជំរុញឲ្យយើងយល់ដឹងហើយនឹងចាប់អារម្មណ៍មិនថែមទៅលើការរស់នៅហើយនឹងការប្រើប្រាស់របស់របរប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងអូខេអញ្ចឹងថាតើយើងធ្វើយ៉ាងណាទៅបាច់រស់នៅចំបានយើងអាច follow តាម 5R ដែល R ទី1គឺ refuse គឺយើងរៀននិយាយពាក្យថាទេចំពោះរបស់ដែលយើងមិនចាំបាច់បើទោះបីជា be free ឬក៏គេបញ្ចុះតម្លៃឬមួយក៏របស់នោះវាតាក់ទាញចំណាប់អារម្មណ៍យើងដូចថាវាស្អាតវាចំណេះយើងត្រូវហ៊ាននិយាយថាទេបើសិនជាយើងមិនចាំបាច់ចាក់ស្ដែងដូចជាគ្រឿងសម្អាង make up មកស្អីស្អីយើងជួនកាលរបស់ខ្លះយើងត្រូវការយើងមានមួយមួយអីវាគ្រប់គ្រាន់ហើយតែយើងទិញវាមកថែមទៀតដោយសារការស្រឡាញ់ហើយយើងជាដើមចឹងយើងគួរតែហ៊ាននិយាយថាទេទីពីរគឺ reduce កាត់បន្ថយអ្វីដែលយើងចាំបាច់របស់ខ្លះយើងចាំបាច់មែនប៉ុន្តែយើងអត់ចាំបាច់ក្នុងបរិមាណច្រើនទេអញ្ចឹងយើងកាត់បន្ថយវាហើយចំណុចទី3គឺ reuse ប្រើប្រាស់ឡើងវិញនៅអ្វីដែលយើងបានទិញមកហើយអ្វីដែលយើងចាំបាច់នឹងយើងព្យាយាមប្រើវាអស់ពីសមត្ថភាពហើយដូចជួនកាលបើយើងលែងប្រើយើងលែងត្រូវការយើងអាចបោះចោលឲ្យអ្នកដទៃដែលពួកគាត់ត្រូវការដូចថាជាយើងមិនចាំបាច់សម្រាប់យើងប៉ុន្តែវាអាចចាំបាច់សម្រាប់អ្នកដទៃបានចំណុចទី4គឺ recycle ការកែច្នៃឬក៏ការផលិតវាលំងសម្រាប់ហ្នឹងឡើងវិញអញ្ចឹងណាគួរឲ្យសោកស្ដាយនៅខ្មែរយើងវាអត់មានប្រព័ន្ធrecycle ឬ temporary ចំទៅហើយដែលយើងអាចធ្វើបានគឺសម្រាប់មួយចំនួនយើងអាចលក់អេចៃអីអញ្ចឹងហើយទី5គឺ rot ណាសម្រាប់បន្លែផ្លែឈើនៅជាក្រានបាយអញ្ចឹងយើងអាចយកវាទៅ compost ធ្វើជីមិនបង្កថាតើតើយើងមានដីអីទើបយើងអាចធ្វើបានហើយយើងធ្វើវានៅក្នុងផ្ទះក៏បានដែរហើយខ្ញុំក៏ធ្វើវាដែរប៉ុន្តែក៏សេចក្ដីអីមែនដែរហើយ
miền bờ biển sọt up and down chơi như vừa nãy chứ ngày nào mới chẳng thua video pin nè mới tiếp sầm khán á cứ dương thở follow or từng bèm nữa tam lụm tam đồng đào ấy à o bay bổn á cứ vía chui ca pia mà nào ở dương miền sầm làm chơi rồi còn miền sầm rồi còn dương một đa sầm làm nào để cho mình chăm bài chứ dương cùng đi tham muốn chơi tập tinh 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 rồi có gió mà dân thấp hay là an tha chăm vì sai khó chẳng ở thời ấy chứ vì sai khó kia dương vì sai khó là bọn này này dương chưa mình bạn dương vậy bị thắp giọng đó thế cái hồi nãy bám nắng mi là thắp giờ em như thế này bật cao đây mi là thắp giờ chui cho đó bạn là than thèm lơ đây không tập cho là cái hai nâng sắt chỉ tròn để chỉ sắt nó không sớm một chỉ nặng dương khơi cho đây video này sắt thời ba một bốn đời sầm ràm là cái chặt cho tôi không sớm một chẳng cái luôn nói bạn nâng chắc đang bị dương mình đấy vì có luôn trong này chui bà nhà hà nâng bàn một chút nữa khi bị bắt đi than với có miên bị hỏi đó luôn này nè miên bị hỏi đó luôn này mày chồng vui nhau mấy miên tin mua ấy cần mình thôi ca chồng này chẳng xe mang đi bàn chọn thôi dương lên tin là bỏ để dương ở thở ca ở cái chắc cái chia từ lỡ bán một chút nữa dương tin tại là bỏ để dương tơ ca chăm bà gì chẳng cần mình thôi mỗi tiếng mình chui đo sọc bập hiệp chui đo sọc bập hiệp mà chữ bây giờ như vậy đo một hôm mà ha này workshop đo cường plastic chỉ phải xem một hộp đại ưu hình dẫn thua ở miền chiếc plastic nước chưa điệp cho được nồng mồm hà dưới hay thua ở mấy bà bó đo sọc bập hiệp dương mà đo tịch hay mỗi tiền là tôi hướng sọc bập hiệp nâng đấy để nhung chụp nhầm fast food chứ lời sai đặt cho tôi tới fast food cứ mấy cái chọc rồi xe hai bia chọc nơi con ông single use plastic ấy plastic đại phở mà đâu hay bỏ chào phở đâu hay bỏ chào chứ ăn nắng sẽ mềm cho nên nè chứ tới dương chụp phở phải ăn nắng chứ dương thua một hộp nhầm khẩu này mong để dương thua nhầm khẩu này cứ vì chân ánh hai bia lo tiền trong khỏi những cái thai chuẩn này đang sầm khăn này em chưa có đam mê làm tha sầm bài tịch chưa muốn nữa bên đây nhưng mà anh thua em mua lo đó phục hàn đầy cái này đã mua cực đầy dân thù nợ chứ nhưng lên mẹ làm tha em thì chẳng là sẽ nhưng thua video mua nắng còn tới trong đã tưởng đã đọc kia mình kê vô tự đứng hay đừng chấp bảo rộng bình thang từ lỡ ca bà ca rộ nơi với chăm thứ ngày bởi dương đại dương nằm bằng ca xe mà ra nâng chốt dục chất thúc đạt chứng muốn hơi chất bất áo như mình chấp bất chấp bất áo tiếng follow 5R mới dương ai chấp bất áo bị 3R thực for all của bạn này. Ok.